Мен жүгермін, күштімін, спортшымын, мұқтымын. Мен жібекпін, сұлумын, спорт сырын ұғындым. Мен тең білмін, мұсықпын, бәрінен де пысықпын. Жігер, тең біл, жаттығу жасауға дайынсыңдар ма? Мен дайынмын. Онда бастаймыз. Мен әлі дайын емеспін. Қалай дайын емессің, тең біл? Әлі бет қолымды жуып болған жоқпын. Болсаңшы, ұйқыдан оянғаннан кейін жаттығу жасау керек. Дұрыс айтасың, жібек. Мен таңертең жүгіргенді жақсы көрем. Спорттың тағы қандай түрлері бар, жігер? Футбол, волейбол, баскетбол сияқты доппен ойнайтын ойындар да бар. Ал мен көркем гимнастиканы атап. Спорттың кез келген түрі денсаулыққа пайдалы. Мяу, олай болса мен жаттығу жасауға дайынмын. Ендеше бастаймыз. Е, дайынбыз. Тең біл, сен дайынсың.